bage pe mejuah-juah man banta kerina. Enda me wari si peempatken banci ka kita seh ku bas Pekan Penatalayanen GBKP i bas tahun 2024 enda. Kekelengen kami kerina, tentu sada hal penting ka nge enda tole kita iajari i bas kita ngaloken Kata Dibata si menjadi perenungen i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanenta, terlebih-lebih i bas wari si peempatken enda. Gegehta rehna i bas Dibata nari, Ia si ngelayasisa kerina gelah banci erlayas i bas kami nehken, sialoken ras makekenca i bas kegeluhenta. Ertoto kita. Kami la lupa erpengendes ras ngataken bujur ku Kam, Tuhan. Sampati kal kami lako banci ngorati KataNdu enda, gelah tangkas teridah i bas perbahanen kami, pengangkan kami si payo e ngajari kami nggeluh i bas segedang-gedang wari. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen wari si peempatken enda, mari sioge erpalasken Kitab Kuan-kuan ntah pe Kitab Amsal pasal 3 ayat 5 seh ku bas ayat 10. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Ernalemlah man Dibata alu bulat ukurndu, ndigan pe ola ernalem man pemetehndu jine. Ingetlah Dibata bas kerina si idahikenndu e maka Ia si nuduhken dalan si payo man bandu. Ola iakapndu pentar kam lebih asa patutna, erkemalangenlah man Dibata janah ola kam nggit ngelakoken si jahat. Adi bage pengelakokenndu, perbahanenndu e desken tambar si pepalem pinakit ras si mesuindu. Mehamatlah man Tuhan alu mpersembahken ulih jumandu si mehulina kal man baNa. Adi bage perbahanenndu, la banci lang dem lumbungndu alu gandum dingen lau anggurndu sampur, seh maka lanai siat ingan munikenca pe. Enda me kata Tuhan si banci iogeken kami si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen wari si peempatken enda, alu tema si ipeseh man banta e me kapen mehamat man Dibata. Syalom man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas kita memasuki Pekan Penatalayanen wari si peempatken enda, mehamat adalah kunci utama si isehken kita kinihamaten man Dibata. Adi ngerana kita kerna mehamat, kata mehamat berasal dari kata hamat, artina hormat ntah pe mulia, menghargai, sopan, si kin enda kerina banci iaplikasiken dengan sikap menghormati. Menghormati ise? Tentuna adi si menghormati berarti orang yang patut kita hargai dalam kehidupan kita. Apalagi i bas kita ngorati kata enda, ibabai kita mengartikan kata mehamat man Dibata. Berarti uga kita menunjukkan sikap menghargai, menghormati, sopan, bahkan nuduhken sikap si muliana kal man Dibata i bas kegeluhenta. Jadi ibabai kita i jenda, gelahna arah tema enda, jelas kal kita mengarahkan sikap hormat, memuliakan Tuhan i bas kegeluhenta, bukan hanya secara formalitas, tapi menghargai dan menghormati Tuhan itu yang datangnya dari hati kita yang paling dalam. Enda me si menjadi inti pemberitaan erpalasken Kitab Kuan-kuanen pasal 3 khusus ayat 5 seh ku bas ayat 10. I bas kita memaknai Kitab Kuan-kuanen pasal 3 enda si itulisken Salomo, i ja tujunna jelas kal i jenda ibereken man si ngogesa, gelah kerina si ngoge ras ngaloken kata enda ndatken pemeteh, memperoleh hikmat dan pengertian, bahkan kebijaksanaan i bas perilaku bijak, i bas perilaku kebenaran, i bas perilaku keadilen ras kebujuren i bas kegeluhenna. Enda banci sibandingken i bas Kitab Kuan-kuanen pasal 1, terkhusus ayat 2 seh ku bas ayat 3. Janah kata enda tentuna kekelengen kami ibereken sada pengajaren, terlebih-lebih man kalak si nguda denga, bahkan bukan hanya kepada orang muda, tapi mengarah kepada kalak si mbaru tek man Dibata, gelah banci kinitekenna enda teridah, tergejap, banci terarah, gelah kiniteken si berdampak, la terjeng man dirina saja, tapi man sekelewetna. Jadi, pengajaren si ibereken Salomo i jenda emkapen uga perilaku kalak si iajarken ernalem man Dibata e teridah alu bulat ukurna. Bulat ukur enda kekelengen kami ncidahken, uga kita enda ncidahken kegeluhen ernalem asa ukur ras tendinta man Dibata, janah si inget i jenda Dibata menjadikan segala sesuatu itu adalah payo ras benar adanya. Pengajaren si ibereken Salomo enda nuriken pengertin si cukup mbages kerna perbahanen Dibata i bas kegeluhen manusia. Perbahanen Dibata si enggo idah Dibata i bas ia ngidah uga Dibata mimpin mengarahken engkelengi bangsa Israel, termasuk i bas dirina sebagai pemimpin nandangi bangsa enda. Pengajaren si ibereken Salomo enda la banci lang erbahanca kalak si ngalokenca nggeluh alu bijaksana, nggeluh alu pentar, ras pe erkemalangen man Dibata, terlebih-lebih mehamat ia man Dibata. Adi sioge i bas ayat 9, uga kin bentuk mehamat man Dibata e alu mbereken persembahen si mehulina man Dibata arah ulih pendahinta. Jadi kata enda nuduhkenca man banta kerina, banyak hal yang boleh kita lihat bentuk-bentuk mehamat man Dibata. Adi bentuk mehamat man Dibata enda, tole banci sioge i bas kitab Lukas pasal 21, i ja i jenda ituduhken uga sikap sekalak diberu balu-balu si mehamat kel ia man Tuhan alu mereken persembahen si lit i bas ia, iendeskenna man Tuhan. Itu adalah bentuk i bas mereken persembahen mehamat ia man Dibata, dalam arti la ia rugi-rugi, la ia perhitungan terhadap apa yang dia miliki, tapi dia tahu apa yang dia miliki itu selalu yang berharga bagi dia, dia serahkan kepada Tuhan. Ia mereken man Dibata la iba-iba, la terpaksa, la ikut-ikuten, tapi dorongan hati yang paling dalam dia berikan sebagai bentuk kinihamatenna man Tuhan. Bagenda relevansi daripada ayat 9 enda, si banci enda ikembangken kita ku bas kegeluhenta. Jadi kekelengen kami, arah kata Dibata enda ibabai kita i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen hari keempat, mehamat man Dibata. Uga bentuk kinihamatenta sedekah enda man Tuhan. Kalau kita mengevaluasi diri kita pribadi lepas pribadi, gelah i bas Pekan Penatalayanen enda, lit sada hal i bas kesadaren si lit bas kita, kita sadar i bas kai si ilakoken kita, janah lit perayakenta ke depan kai si man pekenan i bas kai si ilakoken kita sedekah enda. Apa yang harus kita perbaiki dalam diri kita? Salah sadana arah kata enda ibabai i bas mbereken persembahen man Tuhan. I bas mbereken dari ulih apa yang kita miliki itu, melala kal genduari dalam catatan, kita mere e erkite-kiteken faktor ikut-ikutan. Kita mere e erkiteken, "Ih, cakapken kalak kal kari aku, la ka kubereken persembahenku," ateta. La e palasna. Yang perlu kita perbaiki tandana kita mehamat man Tuhan e, berikanlah itu dari dorongan iman kita. Bukan keterpaksaan, bukan ikut-ikutan, bukan rutinitas, bukan formalitas, tapi ulih kinitekenta sebagai bentuk erkemalangen ras mehamat man Dibata. Adi kita mehamat man kalimbubuta bas doni enda, takkan pernah kita berikan sisa-sisa kepada dia. Waktu kita, waktu yang berkualitas kita berikan. Hidup kita, kemampuan kita, pemberian kita, kerinana labo banci asal-asalen. E kalimbubu, bagaimana dengan Tuhan? Uga kita mehamat man Dibata e, apa yang kita berikan kepada Dia? Apakah ketika kita datang kepada Dia, kita berikan waktu yang cuma-cuma? Reh kita man Dibata asal-asalen, ate-ateta ras si debanna, la kepeken bage kita ibabai i bas wari si peempatken enda. I bas wari si peempatken enda sebagai sikap hormat kita kepada Tuhan, enda kerina rehna i bas pengenalan yang benar akan kemahakuasaan Tuhan itu di dalam diri kita. Adi labo sitandai Dibata e alu payo, labo lit ketedehen ateta mbereken si mehulina man Dibata. Labo lit ketedehen ateta i bas perbahanenta biak-biak kita menghormati akan kehadiran Tuhan di dalam diri kita. E maka si pertama kal i jenda, pengenalan yang benar dan baik kepada Tuhan itu menjadikan, mendorong hidup kita hormat kepada-Nya. Si peduaken kekelengen kami, i bas sikap menghormati Tuhan, paksa-paksa i bas kegeluhenta enda sibereken yang berkualitas. Labo hanya formalitas, tapi kualitas. Waktu yang berkualitas, hati yang berkualitas, hidup yang berkualitas, pujian yang berkualitas, doa yang berkualitas, dan penyerahan secara totalitas yang berkualitas juga kepada Tuhan. Janah si peteluken i bas kita ngikuti pekan penatalayanen i bas wari si peempatken enda. Tandana kita nghamati Dibata e i bas kegeluhenta. I bas kerina aspek kegeluhen enda, la ersungsung, la erpaksa-paksa, tapi secara berkesinambungan i bas kegeluhenta sicidahken, biak-biak mehamat man Dibata e menjadi patron, menjadi role model dalam hidup kita, menjadi darah daging kita, menjadi orat nggeluh kalak si nehken kehamaten man Dibata e. Janah selanjutna kekelengen kami, i bas kita nehken kehamaten man Tuhan, labo erkiteken gelah bereken Dibata man bangku pasu-pasuna maka Ia kuhamati, la e dasarna. Tapi dasarna i jenda e mekapen, kai si iajarken i bas kitab Kuan-kuanen enda, tandana kita mereken kinihamaten man Tuhan Dibata, kita pe mere man baNa, labo ngalo ngenca ateta. La hanya menerima berkat Tuhan maka kita mehamat man baNa, tapi bentuk kehamatenta man Tuhan karena kita mau memberi, bukan hanya menerima. Enda catatan penting erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan perenungen i bas kita ngikuti Pekan Penatalayanen hari keempat. Mehamatlah man Dibata, tuduhken i bas biak sikap kegeluhen si tep-tep wari sepanjang perjalanan kehidupan kita. Tandana kita mehamat man Tuhan, la lit kebiarenta, la lit kearun ateta. Sebab i bas ayat 10 bagi kataken i bas kitab Kuan-kuanen pasal 3 enda ndai, la banci lang kalak si mehamat man Tuhan, kalak si nginget Dibata, kalak si mpehaga Tuhan, kalak si ernalem man Tuhan, kalak si mereken si terbaik man Tuhan arah ulih jumana, la pernah kekurangan, tapi justru lumbungnya akan dipenuhi dengan berkat-berkat Tuhan yang melimpah ruah. Berelah maka kam ngalo, bereken kinihamaten man Tuhan, gelah kita pe teridah kalak si mpehaga Tuhan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Selamat mengikuti Pekan Penatalayanen wari si peempatken. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami persinget si ibereken arah KataNdu, Tuhan. Gelah kami kerina kalak si enggo erkemalangen man baNdu, tetap teridah sikap si mehuli menjadi persembahen si nggeluh si banci ipersembahken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu ras alemi kal kami kerina, Tuhan, ras kegeluhen kami tetap iarak-arakNdu ras ikelengiNdu sebagai sumber gegeh ras kekuaten man kami kerina. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.